Cunningham, blankay mo alin. Wala Aris, wala Aris, wala. Wala na. Maba pa oras. Kaya mo yan, James Harden. Nice, tira mo na. Hindi pa tinira, sayang yun. Foul, N1. Di tinawagan. Bigay mo kay Donovan. Shoot mo, nice, 1. Wala. Blankay mo, Strus. Wala, rebound na. Rebound na, yan. Kaya pa yan, oh. 7 lang yan, boy, oh. Diskarte mo na. Foul rep. Yun, ganda ng pasa mo. Nice, 1. Sa magandang depensa, 5 na lang yan, oh. Si Cunningham, baka kumuha ng bola. Double team na. Double team mo na. Yan. Nice. Blankay mo, Mobley. Nice block. Nice block. Isa pa. Wala na oras. Nice D. Nice. Pasok mo na. Shoot mo yung 3-point mo, Mobley. Shoot mo. Yan. Si Harris, ha. Baka tumira ng 3. Yan. Nice D. Si Harris. Blankay nyo. Wala. Rebound na ulit. Nice. Truth. Bigay mo kay Mobley. Balikin mo kay James Harden. Dito. Timeout. Nice. Tinawagan ng foul. Kala ko timeout. Tinawagan ng foul si Harris. Pag-asa pa ang Cavaliers. Let's go, Cavs. Shoot mo. Nice. Isa pa. Shoot mo. Nice. Galing mo, boy. All 103. Strus. Double team na. Blankay mo. Rebound na. Rebound. Mobley. Sayang. Hindi nakuha ni Mobley. Sayang. Depensa lang. Wala nang oras. 30 seconds. Walang pa foul. Pag nag-drive si Cunningham, double team, si Levert, wala na oras. Walang pa foul. Blankay mo ulit. Rebound. Nice. Wala na oras. Nice. D. Donovan diskarte, ha. Bigyan ng pick. Allen, Mobley. James Harden. Last shot mo na yan, boy. Donovan diskarte. Wala na oras. 5, 4, 3. Tira mo na. Di tinawagan ng foul. Overtime pa nga. Let's go, Cavs. Bawi. Kaya. Tira mo na, Mobley. Nice. Allen. Diskarte. Nice. Baka tumira. Blankay mo, Allen. Nice D. Atin ang bola. Diskarte. Spider. N1 rep. Nice. 4 na lamang nyo, ha. Blankay mo na. Nice D. Kuha, Mobley. Nice. Luwag lang mga parikoy. Eto na si James Harden. Diskarte. Pasok mo. Tres mo. Pasok mo. 3. Nice. Sayang. Kala ko pumasok yung 3. Uy, 3 minutes na lang, oh. Lamang kayo na 4, ha. Si Cunningham, double team ulit, ha. Double team. Lamang kayo na 4, ha. Double team. Si Levert, ha. Depensa lang. Nice D. Double team na. Nice D. Blankay mo, Allen. Nice. So, tinawagan ng foul. Sayang yun. Wala. Galing. Bigyan mo ng pick si Harden. Yan, Mobley. Nice. Kabila. Nice. Diskarte. Nice. Bigyan mo dito kay Donovan. Yan, libre sa 3. Sigurado na yan. Donovan yan. Spider yan. Ayos. 5 na lamang yun. Na-steal pa ng Strus. Nice. D. Yun. Ganda. Yes. Nice. 7 lamang yun, boy. Depensa lang. Blankay mo na. Allen, blankay mo na. Sayang, di pa napilahan kayo. 3 na lamang nyo, ha. 3 na lang. Diskarte, James Harden. Mobley, bigay mo kay Donovan. Balik mo kay James Harden. Nice. 5 to shoot. Wala na oras. Tira mo na, James Harden. Foul. Nice. 1. Buti na lang. Tinawagan ng referee. James Harden, pasok mo para matatag sa. Nice. 1. Shoot mo. Uy! Di pumasok. Blankay mo na, Donovan. Nice D, blankay mo, Allen. Nice D, James Harden. Isa lang. Nice. Uy! Oh my God! Anong bola? Sayang, nadulas si James Harden. Yan, wala si Jenkins. Baka tumira ng 3. Blankay mo na, Allen. Nice D, wala yan. Rebound niya, si Levert yan. Wala, rebound na. Nice D. Bigyan mo kay Donovan. Balik kay Harden. Yun, libre si Allen. Nice. Oh! Hindi pa pumasok. Sayang yun. Kumulog pa. All patuloy. Sa magandang depensa lang. Mantayin niya na si Cunningham. Baka tumira ng 3. Rebound na. Wala. Napasok pa ni Cunningham yun, oh. Oh, hindi. 2 points lang, rep. 2 points lang. Umapak. Kitang-kita, oh. Umapak, rep. 2 points lang. 25 seconds, ha. 113, 111, ha. Unang bola, Donovan. Schroeder. Strus. Kuha. Yan. Nice. Foul, rep. Nice one. Para matatag. Shoot mo, James Harden. Nice. Isa pa. Wala na naman tira mo, boy.
Yan, Paul. Paulit yan. Pa-Paul. Pa-Paul ulit yan. Pa-Paul ulit yan. Puntik ka pa doon, boy. James. Harden. Pasok mo isa. Pasok mo isa. Yan. Nice one. Woo. Ganda niyan, boy. Nanakaw niyo yung game. Game 5. Wala na naman. Wala na naman tira mo. Baka tumira ng tres, ha? Rebound na. Rebound na. Sa inyo na yan. Nice. Nice. O, wala pa pa. Walang pa foul. Wala. Nice. Nice. Ayos. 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 Buti na lang pumasok yung 3 point ni Mobley. Yung 2 points. Buti na lang dito si Mobley. Sana yan. Panalo na kayo dyan. 117, 111. Nice one. Nakuha nyo tong game 5. Ganda niya sa game 6. Sigurado na yan. Let's go, Cubs. Nice one. Ayos.